Ketika berada di pemakaman, kita terkadang sering mengalami hal yang cukup mengerikan sekaligus bikin merinding. Bahkan terkadang ada saja hal mengejutkan yang terjadi saat kita berada di pemakaman. Seperti yang dialami oleh beberapa warga ini. Beberapa waktu lalu, sebuah kejadian mengerikan sekaligus merinding menjadi viral di media sosial. Pasalnya, saat sedang membersihkan area pemakaman Cina, seorang juru kunci mendengar suara yang cukup aneh di area pemakaman itu. Karena penasaran sekaligus curiga, juru kunci itu pun mencoba mencari tahu apa yang terjadi. Tak disangka, setelah memeriksa dan mencari tahu di sekitar pemakaman itu, juru kunci makam ini dibuat ketakutan. Ternyata suara aneh di sekitar pemakaman Cina itu berasal dari seekor ular raksasa. Melihat hal itu, dirinya pun sontak langsung memanggil para warga sekitar untuk menangkap ular di pemakaman Cina itu. Setelah warga berdatangan untuk membantu, warga malah dibuat kaget sekaligus ketakutan. Pasalnya, ular raksasa itu ternyata bersarang masuk ke dalam sebuah makam. Melihat hal itu, para warga pun berusaha mencoba mengeluarkan ular raksasa yang bersarang dalam makam itu. Hingga kini belum diketahui bagaimana bisa ular raksasa itu bisa bersarang dalam makam tersebut. Sungguh kejadian yang bikin merinding. Bagaimana pendapat kalian? Apa teman-teman pernah melihat ular bersarang di makam seperti ini?